Pada hari ini, kami ingin membentangkan tentang pertemuan di Hyde Park. Jelaskan maksud saja. Rangkap pertama. Apabila penyajak berada di Hyde Park, dia teringat sebidang tanah yang luas yang diberikan oleh ayahnya di kampung. Asalnya, tanah tersebut hutan dara, tetapi telah diterukar oleh ayah penyajak. Tanah tersebut kini ditanam padi rumah milik keluarga. Rangkap kedua, penyajak sering berada di atas bukit bersama ayahnya ketika melihat padi membesar atau ketika menghalau burung pipit atau ketika memagi tempat jemuran padi atau saja berehat sementara menunggu panggilan emak dan kadang-kala penyajak menanam getah dan lada bersama ayahnya. Rangkap ketiga, penyajak teringatkan pesan ayahnya tentang tanggungjawab memelihara tanah. Sesungguhnya, kitalah yang menentukan apa yang bakal terjadi kepada tanah. Rangkap keempat, penyajak diingatkan oleh ayahnya agar memelihara tanah di mana kitalah yang bertanggungjawab mencorakkan tanah tersebut mengikut kesesuaian. Jika kita lupa akan amanah tersebut, tanah tersebut akan kembali ke dia. B. Jelaskan tema dan persoalan saja. Tema yang dalam saja di atas ialah kasih sayang. Penyajak menggambarkan tentang perasaan kasih sayang ayahnya kepada keluarga, terutama kepada penyajak. Sebagai tanda sayang, ayahnya memberikan sebidang tanah luas di kampung yang telah banyak memberi jasa sebagai sumber rezeki kepada keluarga. Selain itu, penyajak memegang amanah ayahnya untuk bertanggung jawab menjaga tanah pusaka. Persoalan yang pertama, persoalan tentang kasih sayang. Penyajak menggambarkan betapa rapatnya hubungan beliau dengan ayahnya yang sering bercerita tentang sesuatu peristiwa. Penyajak menjelaskan perasaan kasih ayahnya kepada keluarga, terutama kepada penyajak. Sebagai tanda sayangnya, ayahnya memberikan sebidang tanah luas di kampung yang telah banyak memberi jasa sebagai sumber rezeki kepada keluarga. Sebagai contoh, disitulah ayah akan bercerita tentang arti sebuah tanah, tentang tanggung jawab penjagaan dan peliharaannya, betapa kegunaannya bisa berubah mengikut ketentuan dan keperluan masa. Persoalan kedua, persoalan tentang kegigihan seseorang berusaha mengusahakan tanah. Penyajak menjelaskan betapa kuat ayah dan ibu penyajak berusaha menderangkan tanah bertujuan untuk menyusun tanam tadi, rumah, getah, dan lada. Contoh, betapa sebelumnya ia adalah tanah hutan dara, setelah ditebang, pokok dan dibersihkan semak, kemudian dibiarkan kering dan dibakar, dan setelah berkali-kali ditanam padi, menjadi rumah bukit milik keluarga. Persoalan ketiga, persoalan kerajinan. Ayah penyajak rajin mengusahakan tanah dengan berbagai jenis tanaman sehingga diganti meningkatkan ekonomi keluarga. Contoh, atau membaiki langkau dan tempat jemuran padi atau saja-saja sampai yang terlalu panggilan emak bila memerlukan ayah kopi, atau bila kemudiannya menemani ayah menanam anak pelita atau membutuhkan barisan lada. C. Jelaskan teknik penulisan saja. Ciri atau bentuk. Faktor 1. Bebas R, J dan A. J dan K, P. Faktor 2. Saja ini mengandungi 4 angka. Faktor 3. Jumlah baris rangkap adalah rangkap pertama ada 9 baris, rangkap kedua ada 10 baris, rangkap ketiga ada 10 baris, rangkap keempat ada 6 baris. Seterusnya, jumlah patah rangkap ialah 6 patah perkataan. Faktor kelima, prima akhir baris bermula dari O. Faktor 6, jumlah suku kata sebaris. B. Nyatakan amanat yang dikenalkan oleh ayah penyajak kepada penyajak. Yang pertama, tanggungjawab memelihara dan menjaga tanah warisan. Kedua, amanah dalam melaksanakan wasiat ayah berkaitan dengan tanah. Ketiga, menguruskan tanah dengan kerjasama. Keempat, elakkan sifat apa dalam diri. Keempat, bertanggung jawab menjaga dan memelihara tanah. D. Uraikan 4 kenangan penyajak sewaktu bersama ayahnya. Yang pertama, penyajak selalu berdiri di atas lumbuk bersama ayahnya sambil melihat pemandangan padi. Selain itu, penyajak dan ayahnya selalu menghalau burung pipit yang ingin memakan padi serta membaiki langkau dan tempat jemuran padi. Contohnya, atas lumbuk itulah aku selalu berdiri bersama ayah, sama ada ketika padi membesar atau semasa menghalau burung pipit atau membaiki langkau dan tempat jemuran padi atau saja-saja santai antara dengan emak bila memerlukan air kopi. Yang kedua, penyajak selalu membantu ayahnya menanam anak getah dan membentukkan barisan tanaman ladanya. Contohnya, atau bila kemudiannya menemani ayah menanam anak getah atau membentukkan barisan tanaman ladanya. Yang ketiga, penyajak dan ayahnya berehat di kebun sementara menunggu ibu penyajak pergi dengan kopi. Contohnya, atau saja-saja santai antara panggilan emak bila memerlukan air kopi. Yang keempat, penyajak selalu mendengar ayah bercerita tentang isu utama dunia di sudut pidato. Contohnya, bagaikan membahaskan isu utama dunia di sudut pidato, disitulah ayah akan bercerita tentang sebuah tanah, tentang tanggung jawab penjagaan dan pemeliharaannya, betapa kegunaannya bisa berubah mengikut ketentuan dan keperluan masa. Seterusnya, F. Jelaskan gambaran masyarakat dalam saja. E. Masyarakat petani. Masyarakat yang menjalankan aktiviti pertanian seperti menanam padi, penanaman getah, dan lada. Contohnya, dan setelah berkali-kali ditanam padi, menjadi rumah bukit milik keluarga. B. Masyarakat kampung. Masyarakat yang tinggi di kawasan perkampungan atau luar bandar. Contohnya, atas lumbuk itulah aku selalu berdiri bersama ayah, sama ada ketika padi membesar atau semasa menghalau burung pipit atau saja-saja santai antara panggilan emak bila memerlukan air kopi atau bila kemudiannya menemani ayah menanam anak getah atau membentukkan barisan tanaman ladanya. C. Masyarakat bertanggung jawab. Masyarakat yang bertanggung jawab menjaga dan memelihara tanah. Contohnya, disitulah ayah akan bercerita tentang arti sebuah tanah, tentang tanggung jawab penjagaan dan pemeliharaannya, betapa kegunaannya bisa berubah mengikut ketentuan dan keperluan masa. Segalanya kitalah yang menentukan dan tanah sedia menerima tanpa bicara. D. Masyarakat amanah. Masyarakat yang menjalankan amanah dalam memelihara tanah dan mengikut amanah yang telah diberikan oleh seseorang. Contoh, disitulah ayah sering mengingatkan arti sebuah amanah. Kitalah yang mencorakkan dan membentuk tanah ini mengikut kesesuaiannya.
I. Masyarakat memelihara alam sendiri. Masyarakat yang memelihara tanah dan tidak menebang pokok sesuka hati. Contoh, dan alfa, tanah ini akan kembali semula menjadi milik alam semesta. Seterusnya, G. Bincangkan aspek gaya bahasa. E. Ansonansi. Perorangan huruf vokal yang sama dalam sebaris. Contoh, dan setelah berkali-kali ditanam padi. Rangka 1, baris 8. Perorangan vokal E sebanyak 7 kali. Kesan, menimbulkan kesan kemajuan atau kelanjutan. B. Aliterasi. Perorangan huruf konsonan yang sama dalam sebaris. Contoh, bila berdiri di antara pohon rimbun. Rangkap 1, baris 1. Perorangan konsonan B sebanyak 3 kali. Kesan, untuk menimbulkan kerantakan bunyi. C. Anafora. Perorangan kata di awal baris dan sepatutnya secara betul. Contoh, atau membagi langkau dan tempat cemara padi, atau saja-saja santai antara penggelar demam. Rangkap 2, baris 5 dan baris 6. Perorangan kata atau awal baris. Kesan, untuk menegaskan maksud yang ingin disampaikan. D. Simile. Perbandingan yang ditandai dengan kehadiran perkataan-perkataan yang bersifat perbandingan. Contoh, bagaikan membahaskan isu utama di rangkap 3, baris 1. Kesan, menimbulkan kesan keindahan. I. Responsi. Kataan yang sama diulang-ulang di tengah baris secara berurutan. Contoh, tanah mengikut kesesuaiannya dan sekiranya apa, tanah ini akan kembali. Rangkap 4, baris 4 dan baris 5. Perulangan di tengah baris ini. Kesan, untuk menegaskan maksud yang hendak disampaikan. H. Bincangkan message dalam saja. 1. Menguruskan tanah dengan bijaksana boleh mendatangkan keuntungan. Bertanggung jawab menjaga dan berbudi kepada tanah warisan akan memberi keuntungan. Bisnis yang coba disampaikan oleh penjajah ialah tanggung jawab yang diamanatkan oleh ayah untuk menjaga tanah warisan wajib diteruskan. Tanah tersebut perlu dijaga dan digunakan dengan menanam pelbagai jenis tanaman seperti yang ayah lakukan sebelum ini. Hal ini kerana ayah telah berpesan bahawa kita yang perlu mencurahkan tanah tersebut dan tanah hanya menerima tanpa bicara. Jika si anak terus berbudi kepada tanah secara bijak, maka si anak akan memperoleh keuntungan. Jika tanah warisan tersebut dibiarkan, maka tanah tersebut akan menjadi hutan semula dan terbiar begitu sahaja. Contohnya, bagaikan membahas isu utama dunia di sudut pidato. Disitulah ayah akan bercerita tentang arti sebuah tanah, tentang tanggung jawab penjagaan dan pemeliharaannya, betapa kegunaannya bisa berubah mengikut ketentuan dan keperluan masa. Segalanya kitalah yang menentukan dan tanah sedia menerima tanpa bicara. 2. Sifat alfa dalam diri tidak akan membawa kemajuan. Selain itu, amanah dalam menjaga tanah warisan dan tidak alfa dalam melaksanakan amanah tersebut. Penjajah menekankan tentang sifat amanah dalam menjaga tanah warisan. Hal ini penting agar tanah tidak kembali kepada asal dan terbiar. Sikap gagal dan alfa dalam melaksanakan amanah akan menyebabkan susulan ontologi. Hal ini jelas dinyatakan menerusi bait saja, yaitu jika alfa maka tanah akan kembali menjadi milik alam semesta. Contohnya, disitulah ayah sering mengingatkan arti sebuah amanah. Kitalah mencorak dan membentuk tanah ini mengikut kesesuaian. Dan sekiranya alfa, tanah ini akan kembali semula menjadi milik alam semesta. 3. Menjaga dan memelihara tanah dengan sebaiknya akan memberi manfaat kepada pemiliknya. Di samping itu, bisnis seterusnya ialah ingin mengusahakan tanah warisan akan memberikan manfaat kepada pemiliknya. Tanah yang diwaris boleh diusahakan dengan berbagai kegunaan, antaranya ialah dengan menanam berbagai jenis tanaman seperti padi, pitah, dan lado seperti yang dilakukan oleh ayah. Kegiatan dalam mengusahakan tanah warisan mampu menjana pendapatan yang lumayan kepada Tuhan. Oleh hal demikian, pemilik tanah hendaklah menjaga dan memelihara tanah yang dimilikinya sebaik mungkin. Sekiranya kita gigih mengusahakan tanah warisan seperti yang disarankan oleh ayah, maka suatu hari ia akan mendatangkan manfaat kepada kita. Ayah penjajah menceritakan kepada penjajah tentang tanggung jawab menjaga dan memelihara tanah yang menjadi milik mereka setelah hutan rara ditebang dan semak-samu dibersihkan. Ayah penjajah juga menjelaskan bahawa penggunaan tanah akan berubah mengikut apa yang akan ditentukan oleh pemiliknya dan keperluan masa atau zaman. Contohnya, atas minggu itulah aku selalu berdiri bersama ayah. Sama ada ketika padi membesar, atau semasa menghalau burung pipit, atau membagi langkau dan tempat jemuran padi, atau saja-saja santai antara panggilan teman, bila memerlukan air kopi, atau bila kemudiannya menemani ayah menanam anak getah atau membentukkan barisan ladanya. 4. Menghargai tanah warisan memberi keuntungan kepada pemiliknya. Menghargai tanah warisan pemberian ayah. Sebagai pewaris, anak-anak seharusnya menghargai pemberian atau harta peninggalan. Pemberian atau harta peninggalan itu mungkin berupa isi binatang. Namun, walau apapun peninggalan tersebut, pewaris tidak sepatutnya mensia-siakan tanah warisan seperti yang telah dipesan oleh ayah dalam sajak tersebut. Contoh, dia berdiri di antara kepala rimbun di Hyde Park, aku teringat sebilang tanah luas pemberian ayah di kampung. Betapa sebelumnya ia adalah tanah hutan darah. Setelah ditebang, pupuk dan dibersihkan semua, dan dibiarkan kering dan dibakar, dan setelah berkali-kali ditanam padi menjadi rumah bukit milik keluarga. I. Bincangkan aspek estetik saja dari aspek keindahan bunyi, lambang, citra, tema, pemikiran, dan pengalaman penjajah. E. Keindahan bunyi. Sesebuah visi khususnya saja menjadi lebih menarik dan indah apabila unsur bunyi dihadirkan dalam saja tersebut, yaitu perorangan bunyi huruf vokal. Keindahan bunyi dalam sesebuah saja yang disusun secara teratur dapat menimbulkan kelembutan bunyi dan keserasian bunyi. Perorangan bunyi huruf vokal ini juga dikenali sebagai ansonansi. Contohnya, bila berdiri di antara pepohonan rimbun di Hyde Park, vokal E diulangi 5 kali. Selain daripada perorangan bunyi huruf vokal yang dikenali sebagai aliterasi, pemukul memberikan nilai estetik yang unik. Perorangan bunyi K sebanyak 4 kali dapat menimbulkan kebenaran bunyi kataan dan sekaligus ayat yang digunakan. Selain daripada itu, kehadiran bunyi konsonan dalam sajak di atas juga dapat menggambarkan isi dan pemikiran penjajah. Contohnya, setelah ditebang pokok dan dibersihkan semak, keindahan sajak pertemuan di Hyde Park juga boleh dilihat melalui penggunaan gaya bahasa, yaitu perorangan atau di awal baris. Ini menimbulkan irama, rentak, dan susunan musikal merdu dan lunak didengar. Selain daripada itu, anafora juga bertujuan untuk memberi penegasan kepada makna tertentu yang coba diungkapkan oleh penjajah dalam sajak. Contohnya, atau semasa menghalau burung pipit, atau membaiki langkau dan tempat jemuran padi, atau saja santai antara panggilan emak.
B. Aspek pemikiran. Selain itu, pemikiran yang coba disampaikan oleh penyair yaitu tanggung jawab menjaga tanah warisan juga disampaikan secara puitis dan kreatif. Berdasarkan ungkapan, bagai membahas isu utama dunia di sudut pidato, digunakan oleh penyair untuk memberi penerangan tentang betapa pentingnya menjaga tanah warisan dan jika dibiarkan ia akan kembali kepada asal. Penggunaan perkataan membahas isu utama. Penggunaan bahasa yang puitis seperti membahas isu utama yang merujuk kepada tanggung jawab dan sudut pidato yang memberi gambaran tentang sesuatu yang perlu dijelaskan memberikan impak yang kreatif dan puitis kepada hendakku untuk memahami betapa pentingnya tanggung jawab menjaga warisan tanah pusaka atau bagaikan membahas isu utama dunia di sudut pidato. Disitulah ayah bercerita tentang arti sebuah tanah. C. Tema. Tema yang dalam sajak di atas ialah kasih sayang. Penyair menggambarkan tentang perasaan kasih sayang ayahnya kepada keluarga, terutama kepada penjajah. Sebagai tanda sayang, ayahnya memberikan sebagian tanah luas di kampung yang telah banyak memberi jasa sebagai sumber rezeki kepada keluarga. D. Citra. Masyarakat petani yang memberikan pendidikan untuk anak-anak. Beliau ingin melihat anaknya melanjutkan pelajaran kedua negara untuk menjamin masa depan. Jika beliau tidak memberikan pendidikan anak-anak, sudah pasti anaknya tidak dapat melanjutkan pelajaran malah menganggur. E. Lambang. Tanah merujuk kepada harta pusaka warisan yang perlu dipelihara dan dimanfaatkan. Karena dapat mendatangkan semua makanan dan semua rezeki kepada petani. Jika tanah tersebut dilihat, sudah pasti mendatangkan kerugian. F. Pengalaman penyair. Ia tersambung berdiri di atas punggung bersama ayahnya sambil melihat pemandangan pagi. Setelah itu, penyair dan ayahnya